Nabathandekayo kubo busuku obungcwele kanye Inkosi Yesu Kristu yadlula ekufeni yangena ebomini ngoku kuhlwa nje amaKristu emhlabeni wonke jikelele ayahlangana ukuza kwenza umlindo nomthandazo wePasika nathi sidibene ngokwenza inkonzo ephakamileyo yePasika ukuba le nkonzo siyenza ngokunyanisekileyo sinokuba nethemba lokuyisa ukufa njengoYesu Kristu yena ophila elawula kanye nawe nomoya oyingcwele ngonaphakade kanaphakade. Amen. Ngoku sisikelela umlilo. Bawo wasabela ukhanyo lozuko lwakho ngonyana wakho uYesu Kristu. Sikelela lo mlilo uphembe ukuthi ulangazelelo lukhulu lokungena emsithweni ongayikuphela eparadiseni yasezulwini okusicela Kristu inkosi yethu. Amen. Ngokuthi thatha ikhandlela lePasika sizoliphawula ikhandlela lePasika sizoliphawula. ngoKristu izolo nanamhla usisiqalo nesiphelo uAlpha noOmega onke amaxesha ngawakhe unaphakade makube kuye usuku nolawulo ngonaphakade kanaphakade. Amen. Amen. Ngamanxeba angcwele nazukileyo makasikhusele asilondoloze uKristu yena ophila elawula ngonaphakade kanaphakade. Amen.
siyohlala Hallelujah.
ushalo libe mbumbana kuthi ngoba sibawule ngomsinde singxaka sana uKristu vukile.
ndikhoyo Thixo wam, ndithembele kuwe kuba nguwe wedwa unako undihlangula ekufeni. Nkosi Thixo wandikhetha kwabo bahlele emadini. Mbongeni ndikhoyo ninamilowo yakwakhe, mbuleleni ngokucinga izenzo zakhe. Nkosi Thixo kodwa kusasa kuba imingcili yodwa. Nkosi Thixo ndive ndikhoyo undenzele inceba, ndikhoyo iba ngumncedi wam. Wabuguqula baluvuyo ubunzima bam, makubongwe ndingayeki Thixo wam kude kube ngunaphakade. Nkosi Thixo Abazomo, oh,
kuba unika isiyathu ulumko. Nimiselo kandikhoyo ilungile, ivuyisa inhliziyo. Imithetho kandikhoyo inyulu, ikhanyisela amehlo indlela. Kulungile ukunqula undikhoyo, koba njalo nanini nini ziyinyaniso izigqibo zakhe yaye zilunge kwaphela. Zinqweneleka ngaphezu kwegolide, ndithetha igolide eqingileyo, zimnandi ngaphezu kobusi. Ewe ndixele ikhephelele lenqatha lobusi.
bathi xa bebuyela emakhaya ithi incwadi ebhalwe nguLuka bakhumbula ukuthi lo Yesu wayetshilo ukuthi uya kuva ubunzima ezandleni zabo abethelele afe enqameni kodwa ngolwesithathu usuku uya kuphinde avuke ekufeni. Ngoku na sikwingongoma yesibini lapho abafazi abevileyo bakhumbula okwakuthethwa nguYesu bayahamba ngoku na baxelela ntoni abafundi ukuthi kwenzeke ntoni encwadini bathunywa ntoni bathunywa yi-experience yabo eyehle kuleyo lithi nimfunela ntoni ophilileyo abafundi. Namhlanje sithetha ngovuko likaYesu. uYesu ukuvuka kwakhe akudingi ukuba abantu mabazi ifact ukuthi uYesu uvukile, kodwa kufanele bathuzumiseke ebomini. Leyo nto siyibona kubafundi ngoba bathi ukuba uYesu bambona beve bakhumbule amazwi awawathetha. Leyo nto kwakungekho nto eyayingabanqanda ukuba mabamile enye indawo ithi incwadi yezenzo babanjwa ooPetrosi bafakwa entolongweni bakhanjwa kwathiwa lingaphinde lithethe ngegama elalona. Athi uPetrosi zikikeleni nina ukuba kokuphila ngcono ukuba simamele umuntu okanye simamele uThixo. Thina asoze siyeke ukuthetha ngento esibone ngawethu amehlo sayi-experience. Ngako babeqhutywa yintoni? Babeqhutywa ngamava okuba bachukunyiswe nguYesu, uYesu ovukileyo. Ewe, uYesu akafani namagorha asishiyela imizekelo emihle. Ewe, usishiyele umzekelo kodwa uvukile, ukhona ngaphakathi kwethu. Sifanele sisebenze ngamandla akhe ukuba ngaba enyanisweni uvukile enhliziyweni zethu. Ewe siyakholwa. Ngiyakholwa uYesu Kristu unyana wakhe ophila kwabamzeleyo. Wazalwa nguBeleko uMaria wabethelelwa
siyakholwa. Ewe siyakholwa. Viva
njengabantwana sokhanye ligcine igangathe lokholo livuka ezinhliziyweni zenu kuze ngomhla wokufika kwenkosi ibe nayo